Валентина Қсенти-иԥҳа, шәара зегь реиҳа бзиа ижәбоз арбану? Са схы здыруа, сқәыԥшны ашкол ахь сшьапы анеихызга аҽны нахыс, зегь реиҳа бзиа избоз, егьсыцааиуаз аԥсуа бызшәеи алитературеи ракәын. Гәҭакысгьы исымаз убри аганахьала арҵаҩра схазыскуеит ҳәа абри гәҭыхас ишьҭысхит, егьынасыгӡеит убри. Ашколқәа рҿы нас аус зуаз саналага, аԥсуа бызшәеи алитературеи маҭәар зҭиуаз саналага, еицырдыруа аметодист ду Нели Аӡынԥҳа дыжәдыруеит зегьы. Убри даҳхылаԥшуан, аметодика цхыраара, аметодика зыҟаҵара ҳахлыжьуан. Абри данызба аҽны нахыс убри гәҭакыс ишьҭысхит, абри лыҩаӡара аҿынӡа Аԥсны иҟоу арҵаҩцәа зегьы абызшәеи алитературеи рзыҳәан аметодика цхыраара рысҭаратә еиԥш аҭагылазаашьа сыманы сзыҟалозар ҳәа. Убыс машәыршәоуми, иахьцалакгьы иагьақәшәеит, ашкол аҿы, Приморска ҳәа иахьашьҭоу ашкол аҿы арҵаҩыс аус шызуаз исыԥхьан сааргеит аҵара аминистрраҿы, сагьыҟарҵеит аԥсуа бызшәеи алитературеи методистс. Убри аахыс еижьҭеи иахьа уажәраанӡагьы снапы алакуп абри аус. Алитература ҳанаԥхьо, ҳарҵаҩцәа роума, иахцәажәо роума, аҵарауаа роума, дара ашәҟәыҩҩцәа рхаҭагьы абас ишьақәгыланы иҟоуп ҩымҭак азыҳәан, хаҿсахьақәа рзыҳәан агәаанагара. Сара даҽакала избеит шәара шәаԥхьашьа, уамашәа избеит, зынӡа ҽакала шәрыԥхьоит убарҭ аҩымҭақәа. Абри иашаны иазгәабҭеит, сыгәгьы иахәеит убри иахьазгәабҭаз. Ианакәзаалак, нас аԥхьа исҳәарц исҭаху убриоуп, алитература гәаанагароуп. Алитература уи математика еиԥш, нас, ҩынтә, ҩба, ԥшьба ҟалоит ҳәа иҟалаӡом. Дарбан ԥхьаҩызаалакгьы иара дзыԥхьаз убри ицәа ианыруеит, игәникылоит, иара иҩнуҵҟа доуҳа ахьынӡаҳараку, иара идырра инаԥшы-ааԥшы ахьынӡаҭбаау, иааӡашьа зеиԥшроу еиԥш, алитература адагьы, иарбанзаалак абри иҟало ахҭыс иахәаԥшыз дус иара ишеиликаауа идикылоит. Абри сара интерес исыман, усҟанҵәҟьа санқәыԥшыз исзеилкааӡомызт, аха абри алитературатә критикатә ҩымҭақәа, Бӷажәба иоума, Нал-иԥа иоума, Владимир Аҵнариа, Вова Агрба, Аншба, нас зынапы алакыз рацәаҩын ҳҵарауаа. Убарҭ иаанрыжьӡомызт ҩымҭак иахымцәажәакәа. Сара убри аҩымҭа анҭыҵлак, иҭыҵт ҳансаҳалак, дарбан шәҟәыҩҩызаалак аԥхьа аҩымҭа саԥхьон. Аҩымҭа санаԥхьалакгьы, убри азыҳәан ицәырҵуа сгәаанагара анышьақәгылалак акәын акритикатә литература санаԥхьоз. Даараӡа сгәы иахәон, иаҳҳәап, акритик ииҳәази сара сгәаанагареи анеиқәшәо. Ианеиқәымшәогьы ҟалон. Избанзар, сара аԥсҭазаара иаҳа ирааигәаны иадкыланы сахәаԥшуан абри анаука, егьи иҟаз аполитикатә система ашьақәгылашьа иаҿдырԥшуан дара, ҳәарада. Уи ус изыҟази ҳәагьы узҳәаӡом, избанзар, алитература ҭызҵаауа алитератор иоума, алитературҭҵааҩ иоума, убырҭ арамка иқәымныҟәар ауӡомызт, усҟантәи ишьақәгылаз арамка ыҟан. Раамҭа иашьашәаланы уахцәажәар акәын, ари стандартын. Аурыс литератураҿгьы, егьи иара Асовет тәыла ааидкыланы зегьы истандарту знеишьан. Истандарту хаҿсахьақәан. Ус иқәныҟәон ҳара ҳашәҟәыҩҩцәагьы. Сара насыԥ зласымаз уиоуп, сара ԥхьаҩык иаҳасабала сазнеиуан, ԥхьаҩык иаҳасабалагьы сазхәыцуан. Убри аԥхьаҩ иаҳасабала угәаанагара аҳәара азин ҟалеит абри 62-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, ижәдыруеит, нас, абри апериод аԥсасира ҳәа иашьҭалеит абри алитература аҿиара апериод, убри аԥсасира ҳәа изаҿу иаҳа алитераторцәагьы ашәҟәыҩҩцәагьы иаҳа анарха роуеит, ирбо-ираҳауа дара рхатә анализ аҭаны аҩра азин рауеит. Аха дара иахьагьы игәашәҭозаргьы, абри иҟаз асовет система, убасҟантәи аполитика ахьаҵра ҳцәыуадаҩхеит. Са сгәаныла иахьысҳәо, нас шьоукы ргәы иалсыргьы, абри алитератураҭҵаара знапы алакугьы рмаҷҩхеит ҳҵарауаа рҿынтәи. Уи даара нырра ҳнаҭоит, избанзар, алитература уахцәажәозароуп. Сара ԥхьаҩык иаҳасабала насыԥ сымоуп, исҳәо сақәиҭуп ҳәа, нас. Сақәиҭуп захьӡу ган рацәала афырхаҵа ихцәажәара азин сымоуп. Еиҳараӡак ҳа ҳазлацәажәо уажәы абри асоциалисттә реализм ҳәа иҟаз аметод иқәныҟәаны ирыҩыз аҩымҭақәа роуп, иара иахьагьы убри анырра ҳамоуп. Ашәҟәыҩҩцәа дуқәа, Самсон Ҷанба иоума, Владимир Агрба иоума, егьи ашәҟәыҩҩцәа зегьы убри асистема иқәныҟәар ауӡомызт. Еиҳараӡак Самсон Ҷанба Сеидыҟ Ҿырԥштәы убри иахьагьы иануп ҳашколқәа рпрограмма. Аха абри Инал-иԥа иҟаиҵаз, илаԥшҳәаа иахигаз, усҟан иршон, нас, афырхацәа иҵаҵӷәу, иҵаҵӷәым ҳәа, иҵаҵӷәым рахь акулакцәагьы, амал змоу, даҽакы, аҟәыдырԥаҩцәагьы зҳәаз еиԥш, убыс ганла иҩбаны иршон. Арҭ ҵаҵӷәуп, арҭ хазыноуп, иссируп, рыҟазшьаҿы ԥыршәа рымаӡам ҳәа. Егьырҭ иршон ибзиам, ихәарҭам, цәгьарамзар бзиа иҟазымҵо ҳәа. Аԥсҭазаараҿ ус иҟалаӡом. Ауаҩы дануаҩха, абри исҳәалоит сара астудентцәа рҿгьы, шаҟа бзиара хыхь ицәырганы иҳалоу аҟара, иҟоуп ауаа убри аҟара аҵкьысгьы еицәаны ацәгьара згәаҵеиҵахо. Ауаҩы дҟалаӡом зегь рыла дыссирны, дагьыҟалаӡом зегь рыла дбааԥсны. Ус ҟалашьа амаӡам аԥсабараҿы. Убри аҿынтә сара исҭахуп алитератураҿгьы арҵаҩы абри ахәыҷқәа рҿаԥхьа инаганы далацәажәарц. Уажә шәара зыӡбахә аажәгаз Сеидыҟ аҿы еиҳараӡак иааркьаҿны зыӡбахә зҳәо Сеидыҟ дзусҭада? Уихәаԥшуазар ԥсуа нхаҩуп. Аԥсуа нхаҩы деихыҳәҳәаны акала далаҟаӡам. Амала акры имоуп, имазаргьы ирҳаит. Ицәқәа дызлацәахәаша, егьи, иџьмақәа зҳәаз еиԥш, иҩнгьы ус дшырбо, амашьынақәа дрықәтәан, егьи седаро, игәароу аӡәы иакәӡам, инапы уахәаԥшыр амс ыҵоуп. Ажәакала, ихала иирҳаз амалоуп имоу. 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан акулакцәеи анхацәеи ҳәа иҩыршо ианалага, иара илахь иагьанымызт, акулак аганахь ддырхан, имоу имхны аколнхара иаларҵоит. Ҳарак дызхдырҟьо, иара иҿы дыҟан иџьмақәа ирыцыз Ҳабашь ҳәа ҷкәынак. Автор изимҳәаз, изиҵәахыз сыздырам, аха абри Ҳабашь дызтәу, ижәлоу, аиашьцәа ҳәа шьоук имоума, аб иашьцәа имоума, дабатәиу, дабаанага, Сеидыҟ дабеиднагыла ҳәа автор егьиҳәаӡом, ииҳәо убриоуп, уажәшьҭа дарԥысхьеит, иџьмақәа дрыцуп, диҵаҟьоит, днаицааицоит, имаҵ иируеит ҳәа абри иақәыӡбуеит алитератураҿы. Сара схаангьы аҷкәынцәа џьмахьчара иршьҭуан. Абри феидалоуп ҳәа, избанзар, шықәсык арахә дрыцын, даныхынҳәуа иқәнаго ирҭуан. Ҩбароума, хԥароума, џьма рырҭуан. Ҳара аԥсуаа ҳҿы ари иаԥыз акоуп. Убри азы иқәӡбара иахәҭамкәан автор, нас автор изырҟаҵаз аамҭоуп ҳҳәеит, уи аҵаҩгьы идыруазароуп. Аха арҵаҩы илҳәароуп. Абри ианааи, дкәалакуп ҳәа иқәгарахь аамҭа анааи, Ҳабашь диҿагылеит дзааӡаз. Цәгьа диааӡа, бзиа диааӡа, дҷаԥшьӡа, иӡамҩақәа еилԥхаауа, ифатәыҟа, ижәтәыҟа диааӡеит. Днеины ицәгьа иҳәоит, абри даҿагылоуп, аколнхара даԥырхагоуп ҳәа ицәгьа аниҳәа, даара иаҵагәырӷьан аҩымҭаҿ иҳәоит, агәырӷьаашәа абаҳчақәа ирҭыҩуеит, амхқәа ирҭыҩуеит, Сеидыҟ ишьҭахь инапы ҿаҳәаны дрыманы инеиуеит ҳәа. Абри са санаԥхьоз 18, 19 шықәса ракәзар ҟаларын исхыҵуаз, аха убысҟангьы агәҷыдара сзыннажьит, дрыцҳасшьеит абри иара ииааӡаз ауаҩы. Амаҭҵәҟьа ааӡаны иршьӡом, абри ииааӡаз ауаҩы динаԥхеит. Анаԥхара аԥсуара рҿы еицәоу даҽа ҟазшьак ыҟаӡам, анаԥхареи амаҳагьареи. Абыс сахәаԥшуан сара, аха Сара исгәалашәоит, абри арҵаҩцәа рҵарадырразы ҳара аинститут аҿы убра аԥсуа бызшәеи алитературеи специалист хадас сыҟан, арҵаҩцәа акурс азыҳәан ианеинызга, абыржәтәи сгәаанагара анрасҳәа, даара лахь сырҭеит, бара азин бызҭада? Иарбан шықәсоу ари? Абри, нас, аибашьра ҟалаан, Совет мчы еилабгаанӡоуп ари. Абас бызҭада ҳәа, нас, даара ираӷьны ихәарҭамкәаны исыхцәажәеит, аха убысҟангьы исзеилкааӡомызт сара избан, избан ҳәа абри азҵаара сгәы иҭан, избанзар сара аԥсуа ҭаацәара салааӡеит, аиаша ахьыҟоу. Абри хәарҭам. Ари алитературеи аԥсҭазаареи еиқәымшәаӡеит ҳәа. Еиқәшәаӡом иахьа уажәраанӡагьы. Еиқәшәароуп, ҳәарада, уацәымшәароуп, абри дыбзиоуп, абри дыцәгьоуп ҳәа реилгара иашаӡам. Алитературеи аԥсҭазаареи анеиқәымшәо, аԥхьаҩ ишԥаидикыло ахәыҷқәа, ахәыҷқәа еиҳарак? Еиҳарак уажәы шәымбо, ҳара ҳхаан ааӡара аганахьала иҳарҳәон, аҵарақәа рҭырқәа шәмырбгалан, егьи аҵыс шәымшьын, егьи ҳәа абас еиԥш иҟаз, ҳара ҳзырхәыцуаз, ҳзааӡоз, иахьа хәыҷык дыжәбахьоума аҵыс ахьхоу аҭыԥ аҿы дхаланы, са исҭахын дхалан ибарц, абри акәтаӷьқәа шыхнахуа, абри аҵыс ԥшқақәа шыхнахуа, ари аԥсабара зааигәароуп. Аха убри хырбгалогьы убыс иахьагьы нас ҳлитература уамак иацәыхароуп, иҟамкәа уажәы аҿар игылаз рҩымҭақәа рҿы, иаҳҳәап, Шьалодиа Аџьынџьал, уи аҿар рахь даҳзыԥхьаӡом, аха абри аибашьра ашьҭахь «Ақәыџьма кәашара» ҳәа романс ирҭижьит, Џьума Аҳәба иҭижьит, Наҷҟьебиа Даур имоуп абри аибашьра иазку, иахьатәи ҳаԥсҭазаара азырԥшуа аҩымҭақәагьы. Убарҭ алагалатәуп апрограмма. Иалагалатәуп анысҳәа, абра акы еилкаарак ҟалоит, ишеибаку иалагатәӡам. Ирыцқьатәуп уҳәар, ажәа акалашәа иҟалоит, аха ахәыҷы иқәраҿы инеиуа, дара ацԥҵәахақәа еидҳәалан ахәыҷы иқәнагахаша, убыс еизаданы, аҵакы мырӡкәаны, абыс аҩымҭа иалагалатәу рацәоуп. Жәааигәа саԥхьон, «Ацуныҳәа акы иаԥсам сҳәон аха» ҳәа, Мушьни Иаҳашба. Ари иара аамҭаан атәы ҟанаҵеит. Иара аҿаԥхьа иқәгылаз ароль нанагӡеит. Иахьа ҳхәыҷқәа ари рыдугалеит, иранаҳәогьы маҷуп. Иаргьы ирзеилкааӡом. Абыс сара апрограмма ахәаԥшра аҭахуп, хәыҷык ирҿыцтәуп. Иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо. Шәара арҵаҩнага ҳәа шәрыԥхьаӡоит, Валентина Ксенти-иԥҳа. Иахьа арҵаҩцәеи шәареи шәеизыҟазаашьа шԥаҟоу? Араҟа аус жәуеит специалист хадас. Арҵаҩцәеи сареи ианакәзаалакгьы, дара ишәразҵааргьы ишәарҳәоит, даара исцәыԥхашьон, иагьсыцәшәон. Аха аиҩызара ауаҩраҿы, лафҳәараҿы, ԥсшьара аума, егьиума, шәҵааргьы абри ҩбаны сырбоит сара, абри абасҟак алаф зҳәо, абасҟак ихәмаруа, иччо лакәым, абри лакәӡам изҳәа, даҽаӡәы ибжьы ҳшәырҳаит ҳәа алаф неинырҳәогьы ыҟоуп, аха ауаҩра хазуп, аус хазуп. Ҳара абыржә хәыҷык аԥсуаа убыс граны иҳамоуп, дхәыҷы бзиоуп, хәба иаҳҭап, мамзаргьы дыҷкәына бзиоуп, депутатс дҟаҳҵап. Дыӡӷаб бзиоуп анырҳәа, ҭацас дугозароуп, ҷкәына бзиоуп ануҳәа, маҳәыс дугозар, ма ҩызас дугозар. Агьибжьара иқәыԥшу иоума, ҵаҩума, ихә злоушьо дыспециалист бзиоуп ҳәа. Арҵаҩы, ҳәарада, амала акызаҵәык сара иахьа абри издыруа, сдунеи қәыԥшылашьоума, акрыздыруаны иҟазар, абри рысҭанда, идсырҵанда ҳәа, зны-зынла инырзеилымкаауагьы ҟалома ҳәа, абри ашә аркны, ауада ашә аркны, амел шьҭыхны, рҵаҩык иаҳасабала амел шьҭыхны арҵаҩцәа азыҟасҵандаз ҳәа, убыс аныҟасҵогьы ыҟоуп, ианазыҟасҵогьы ыҟоуп. Избанзар, ауаҩ, сара сықәра хазуп, сдырра хазуп, ус ирдырааит ҳәа узыҳәом, ақәыԥшцәа урҭгьы мҩакы иануп, абри рымҩаҿы урыцхраауазар. Ишԥарыдыркыло дара шәара шәидеиақәа? Аҿар иахьа аамҭа ҽакхоит, аҿар ҽакхоит. Иара ауниверситет аҿгьы саԥхьоит алекциақәа, аӡә дысҿаԥаланы, аӡәы ажәа сымакны исымбаӡацт, избанзар, ажәа умеикратәы ухы ҟаумҵароуп. Зҿы аус умоу ауаҩы дзеиԥшроу игәыжәла, еилаҳкаауеит ҳара уажәшьҭа ҳхәыҷқәаӡам. Убри уҽақәыршәаны иаҳәашьагьы уақәшәозар. Иара иҟынӡа инаугарц азы. Иара иҟынӡа инаугаратәы иаҳаҭыр лаумырҟәыроуп. Ауаҩы иаҳаҭыр анылаурҟәлакгьоуп цәымӷас уаниго. Иаҳаҭыр ламырҟәӡакәа игха иоуҳәеит ҳәа гәыбӷан уиҭаӡом. Ибзианы еицырдыруа, арҵаҩцәа рыбжьара ҳаҭыр ду зқәу, зааԥсара рацәоу шәоуп Валентина Аксент-иԥҳа. Акыр шықәса ҵуеит Аԥсны аҵара аминистрраҿы методистс, нас инспекторс аус жәуеижьҭеи. Иара убри аԥсуа бызшәеи алитературеи рҵаҩысгьы. Иахьа қәҿиарала аус жәуеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аԥсуа бызшәеи аԥсуа литературеи ркафедрақәа рҿы рҵаҩы-методистс. Шәара гәык-ԥсыкала еснагь шәус шәазыҟоуп. Шәашьҭоуп аԥсуа бызшәеи алитературеи рҵаҩцәа рырҵаратә ҟазара ашьҭыхра. Акыр шықәса иҿырԥшыгас шәдырреи шәусушьеи рзы шәнаган алекциақәа шәадырԥхьон арҵаҩцәа рҵарадырра еиӷьтәыз еиҿкааз аинститут аҿы. Шәара ирацәаны шәнапы иҵыҵхьеит еиуеиԥшымыз аметодисттә статиақәа, аизгақәа, иара убас арҵаҩцәа иреиӷьыз рԥышәа ҭҵааны иаԥызҵозгьы. Урҭ акьыԥхь рбон ажурнал «Ашколи аԥсҭазаареи», агазеҭқәа рдаҟьақәа рҿы. Сара ибзианы исгәалашәоит, аҵара аминистрраҿы аус аныжәуаз, лассы-лассы ишеиҿышәкаауаз иаарту аурокқәа, аиҿцәажәарақәа, асеминарқәа, апедагогикатә ԥхьарақәа. Урҭ зегьы цхыраара дуӡӡан арҵаҩцәа қәыԥшцәа рзы. Иахьагьы убасҵәҟьа ауниверситет аҿы шәыстудентцәеи шәареи аимадара бзиа шәыбжьоуп. Валентина Ҳалбан лыԥшәма, ауаҩ нага, ауаҩ қьиа, еицырдыруаз абызшәадырҩ, иаамҭамкәа здунеи зыԥсахыз Тарас Ҳалбаҭ, инқәыԥшыз инаркны, ауаажәлар рыԥсҭазаара активлаҵәҟьа шәалахәын. Ишәааӡеит ахшара хазына, иахьа Аԥсны аҵеицәа бзиақәа ирылагылоу. Аинститут шәаналгоз, ахшарагьы шәыман, усоума? Шәышԥеихьӡоз абарҭ зегьы? Шәыԥшәмагьы Тарас Ҳалбаҭ ҵарауаҩын. Уи Москва аспирантура дҭан, сара актәи акурс стәан, ҭаацәара ҳәа саналалоз, абыржәы астудентцәагьы ирасҳәоит, ахәыҷы дсыман, сзымааӡеит ҳәа, абарҭ алекциақәа рахь аума, егьиума, убырҭ ирзеиҭасҳәоит сара. Ҳа ҳхаан уажәы шықәсык анра ианхаз шықәсык лырҭоит. Ахәыҷы ихылаԥшра. Ҳаан ҩымз заҵәык ракәын ирырҭоз, убри аҩымзгьы роума, шықәсык аума, ԥсшьара ҳәа шықәсыкгьы бжьамыжьӡакәа сҭалеит, салгеит институт, ахәыҷқәа, нас ԥшьҩык ахәыҷқәагьы ҳааӡеит, иҳааӡеит анысҳәо даласҵоит, избанзар ахаҵа аԥҳәыс ҳәа акәымкәа, цәгьала дсыцхраауан аҭаацәараҿы. Амҳаԥ скызаргьы шәҟәык скын. Ӡаагара уажәеиԥш акранқәа рҿы аӡы шааиуа иааиӡомызт ҳа ҳхаан, ӡаагара ҳәа сыԥҳа лаашьҭыхны сцозаргьы сышәҟәы сҩыҵра иҵакны сцон. Ашәҟәы уамыԥхьар, удыррақәа реизырҳара цәгьоуп. Ашәҟәоуп ауаҩы адырра изҭо. Шәара арҵаҩы идыруа арҵаҩы ҳәа ахьӡ шәхуп, арҵаҩы нага ҳәа ахьӡ шәхуп. Шәара шәырҵаҩцәа ишԥашәгәалашәо, аҵара шышәҵоз, аԥышәарақәа шышәҭиуаз? Абри егьгәнаҳаран, абри азҵаара. Сара аԥсуа бызшәеи алитературеи сзырҵоз Кетиа Мкан ҳәа дыҟан, Џьырхәа қыҭоуп сахьалгаз сара. Иара занааҭла географын. Аха абри ахаҵа, аԥсуа хаҵа ҳаззырҳәо, изецкақәа, иԥсуа еиқәа, иԥсуа маҭәа, иаргьы уаҩы жәпа-жәпак иакәын, акласс данааҩналалакгьы, абри аԥсуара ҳәа, аԥсуа хаҵа иҭеиҭԥш ҳәа акрыҟазар, абри ицны дыҩналон. Абри иара занааҭла аԥсуа бызшәеи алитературеи дшазкымзгьы, убриаҟара инарҵауланы алитература идыруан. Иара иоуп избзоуроу абри схәыцшьагьы, сдыррагьы. Исхашҭӡом, хәба зҭахыда шәнапы шьҭышәх аниҳәа, ашықәс анҵәамҭа рзы хәба сҭахуп ҳәа снапы нышьҭысхит. Иара дуаҩы хәмарҩын, иџьымшьқәа дҩарыхан, илақәа ааргазмалны дсыхәаԥшит. Ибҭахума, нас, бара хәба иҳәан, ааи, сҳәеит. Исабҳәарц ауеи, иҳәеит, абри Саида, аԥҳәыс лыпату аҟнытәи, дабананагеи абарҭ даҽа ҭаацәарак рҿы лаб иҿы дзыҟами ҳәа. Ҳара ҳааӡашьа хазын, абри хәыҷык аӡәы диоуны дкаиршәуагьы уи ҳхахьы иааиӡомызт, ҳара ҳхәыцшьагь хазын, абри сзымдырт, избандаз схы кадыршәыз ҳәа. Иансзымдыр, бкәаԥӡуа абра бтәап, ԥшьбагьы быхәҭоуп, иҳәеит. Усҟан ақыҭа адәқьанқәа рҿы иуҭаху ашәҟәы рҭиуан иқәын. Сындәылҵыр ҟалуама сҳәан, сындәылҵит. Адәқьани ашколи еизааигәан. Адәқьан аҿы снеины иаақәсхын исыԥшааит убри, иагьызбеит Базарыҟәа аҭыԥҳаи, нас абри аӡӷаб дышкадыршәыз, сыццакны сааин, абри сҳәоит ҳәа снапы шьҭыхны ианиасҳәа, хәба сзықәиргылеит, абриаҟара аинтерес ҳаиркуан. Илшәызеи убри ҳәа дҵаауан, даныҩналоз, дышԥаҩналеи ҳәа, абыс акәын азҵаара шыҟаиҵоз, инарҭбаан акәӡам, атекст уаԥхьо уамыԥхьо еиликаауан. Агьи, нас, абри азҵаара иацҵо, иара аинститут аҿы абызшәа ҳазҭоз зыԥсаҭа бзиахаша Шьаҟрылԥҳа Ҭамара абызшәа ҳлырҵон, уи усгьы сара ари исҳәо акәым, лаамсҭашәара, лыҩналашьа, лцәажәашьа, лаԥсшәа ҳәашьа, акызаҵәык исҳәо сара ианакәзаалак, абри шьала-дала алитература акәын, абызшәа, абри атеориа абызшәа уамаӡак сазҟазамызт, нас, азыҳәан лара абызшәа ҳлырҵон, убри сгәы иалан алитературахь ҳалмырҵо абызшәа. Аха убыс еиҭаҳәашьак, убыс цәажәашьак, убыс лажәаҳәа шьҭыбжь убыс ишьақәгылан, абри аӡыхь ыцхәрааны ианааиуа ашьҭыбжь лышьҭыбжьын, убриаҟара лажәаҳәа ԥшӡан аԥсышәала. Иахьысҵазгьы, аԥша ааиҿас аӡәыр шәацәшәома, иасыркуама ашә ҳәа данҵаа, абри аԥша иҿас урысшәала иаадыруан, аха изакәыз абри лыла иаҳҵеит. Абри нас аамҭа агоит, аха аԥышәара анҳамаз хҭыск бзиак схашҭран сыҟаӡам. Шәара аԥышәара лыдылкылон, ҳара ҳрацәаҩын астудентцәа. Шәышьҭыбжь шәырцәгьар, шәсыдыскылаӡом, ашьшьыҳәа шәтәаз лҳәан, ҳлыртәеит. Акурск аҿы дсыцтәан ашәҟәыҩҩы еицырдыруа Витали Амаршьан. Уи цәгьала дуаҩ ҭынчын, амцхә ацәажәара бзиа избоз уаҩӡамызт. Даамысҭашәазар акәхап. Ижәла шыҟоу еиԥш иаргьы. Нас ани сахьихәаԥшуаз сара даара ицыхцыхыз ԥҳәызбан. Ус ажәеинраалак схаҿы иааины исыҩуеит, ани Амаршьан ихҩааны, сара сҩыза Амаршьан абызшәаҵара даашьан, алекциақәа рахь дымнеит, акиноқәа рахь длаҩеит, аха ианааи аԥышәара, игәалагеит аҭыԥара. Ех, аҩыза Амаршьан, ҩба урҭеит ухәыршьан. Абри сыҩит, иҳацҭақәазгьы ыҟоуп. Аҟырҟырҳәа рыччабжь анга ддәылҵит лара, шәзырччои ҳәа. Аа, абри лыҩит рҳәан, инаганы иналдыркын, даԥхьеит. Абри зыҩыз аԥышәара аҵыхәтәанӡа дыҩналааит лҳәан, аҵыхәтәан сыҩналгалеит. Адырҩаҽны аҩныҟагьы сылган, абри апоезиа аганахьала даара дсацәажәеит, ашәҟәқәа сылҭеит, ҵакыс иамоу апоезиа абри салҳәеит, егьит, шәышықәса сыҟазаргьы абри слакыҵа дыхгылом, убыс арҵаҩ бзиацәа Анцәа исаҭәеишьеит. Шәара арҵаҩцәас ишәымоу арҵаҩцәа роуп, шәара шәзыҳәан изыԥсои дара? Арҵаҩы дызԥсоу, дызԥсахуа ҳәагьы дыҟаӡам. Арҵаҩы дагьануп, дагьеиҳәшьоуп. Еиҳараӡак иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны, ҳхәыҷқәа рааӡара, рҽеилаҳәашьа инаркны, уажәы, нас, амцхә сҳәазаргьы, абас ахәыҷқәа абыржә рыхцәқәа рықәԥсаны, моданы иҟоуп, игәашәҭоит, рыхцәқәа рҿаԥсоуп, дахьыҩуагьы лыхцәы лҿаԥсоуп. Абри аганахьала шәхәыҷқәа абас рыхцәы ҟамлааит ҳәа, иашоуп, ани аби роуҳәароуп, егьиуп, аха сара гәаныла рҵаҩык лаҳасабала убас сгәы иаанагон, лхы аашьышьны сынлыдгыланы, лыхцәы аашьҭыхны, аӡә лымацара лакәымкәа, итәоу зегьы рыхцәқәа ҿыҳәа-ҿыҳәаны, уаҳа гәыбӷан рымҭаӡакәаны иҟасҵон, нас хәыҭ-хәыҭла иласҳәон. Даҽазны сурок аҿы абас изхысҳәаауа, арҵаҩра цәгьоуп. Арҵаҩра уадаҩуп. Анра ныҟәугароуп, аиҳәшьара ныҟәугароуп. Иахьатәи ҳхәыҷқәа ԥыхьатәи ахәыҷқәа иреиԥшӡам. Рдырра ҳаракуп, иахәҭоу ахырхарҭа ахь акәым, абри аинтернет ирнаҭаз. Ирымдырраны иҟоу рдыруеит, ирдырырц ирыхәҭоу аган иаварыжьуеит. Убри азыҳәаны убри ирцәыбжьахуа хазырҭәааша арҵаҩ лоуп. Убри аҿынтә лара лдырра даараӡа иҳаракызароуп аҵара злырҵо ахәыҷы иаасҭа. Усҟан ауп данатәеибо, усҟан ауп данылзыӡырҩуа. Ахәыҷы идыруеит. Иара имдырра изеилкааӡом, аха уара умдырра еиликаауеит иаразнак. Валентина Қсенҭ-иԥҳа, сара 35 шықәса раԥхьа Аҟәа олимпиада, республикатә олимпиадақәа рҿы шәызбеит хышықәса исалахәын. Убысҟан шәшызбаз еиԥш, шәыԥшӡоуп, шәқәыԥшуп, ишәыцхраауеи ас? Ицуцхраауа ауаҩы, уи уаанӡа ус еиԥш сыԥшӡаны сызнымхеит, аамҭа иара атәы ҟанаҵоит, аха абри сықәрахь снеиуа саналага, еилыскааз акоуп, ауаҩы иқәрахь днеиуа даналагалак дразхозароуп, дқьиахозароуп. Икәша-мыкәша иааҟалоз зегьы, ицәгьоума, ибзиоума, убри анык леиԥш дахәаԥшны ахәшьара лылшозароуп. Агәаӷ, ашьыцра, ацәгьа аҟаҵара, абри ауаҩы даражәуеит. Нас, ус аныбҳәа, абри, нас, ауниверситет аҿоума, иара ашкол аҿгьоума, ахәыҷқәа срылагылан, амардуан санхалуа, ианакәзаалакгьы сара сықәра сыбӷа иқәыӷәӷәаӡом. Абанҭ ршьаҿа сҽақәыршәаны сшьаҿагьы ццакны схалоит, гәыла-ԥсыла, дара сраҟроушәа убри ақәыԥшра, санқәыԥшыз исымаз ацәаҩа, убри ауаҩрахьы, агәыҳалалрахь иацсымҵазар, убри ақәыԥшрагәы исымаз икасмыжьырцгьы саҿуп, убри маҷк иаҳа сразхеит, иаҳа сҟәымшәышәхеит санандуха, сықәра аннеи. Сара ирабжьазгарц сҭахуп абри ишьыцуа, аиҵашьыцраҟара ауаҩы дызбылуа, ауаҩы дызражәуа егьыҟаӡам. Имшьыцуа ауаҩы, згәы раҳаҭны ицәоу ауаҩы, уи иара иниҵуа ашықәс игәырӷьахәны иниҵуеит. Уи анцәа ииҭаз ауп, аха абас сгәы иаанагоит. Аӡәы апенсиа дыршьҭуан. Ушбзиоу, ушбзиоу, ушбзиоу ҳәа зегь гылан ицәажәауа ианалага, ас сыбзиазар, шәара рыцҳақәа шәкажьны сцома, мап ацәыскуеит. Абри даараӡа иҭабуп аԥсуа бызшәеи алитературеи акафедра, даараӡа иҭабуп аҵара аминистрра. Хәыҷык, нас, уа 40 шықәса ианреиҳауп сааԥсара адижьҭеи, сцашьагьы акалашәа иҟоуп, аха ани аԥҳәыс дынкарыжьлак еиӷьу ахаҵа данигогьы лгәы имаҳәо. Араҟа аҭаацәара бзиа салашәеит, аҭаацәара бзиа рҿы сааит, быбзиаӡоуп анырҳәа, саргьы ус ауп ҳәа схы ҟаҵаны сыҟоуп, иҭабуп даараӡа. Убри инаҷыданы Дырмит Гәлиа иажәабжь кьаҿқәа иччархәу акы зынгьы аиумор зҵоу акы сышәзаԥхьоит. Ахаҵеи аԥҳәыси аҩнаҭа ацҭәы анрыбжьоу еицәоу егьыҟаӡам. Абас иҟаз ҭаацәаран Мац иҭаацәара. Ҽнак зны сасцәақәак изааит. Ашәшьыраҿы итәаны ишеицәажәоз иара дааҩналеит аҩны. Анҭ асасцәа дрықәгәыӷит, ишраҳауа ак шԥасалҳәари иҳәан. Бара ирласны бысҭа бымуӡеит, Изакәи бынгәагәуа, аҩны быҩноуп, иҳәан, дцо даауа дикит. Акыргьы илычҳагәышьеит, илычҳаит, аха ианимуӡа, ахьшәҭҳәа лымҳаԥ аашьҭылхын, абысҭа шаҿататаз даныҩишьҭала, ихҭырԥажә аашьҭеиқәыцәаан, ддәылууаа дцеит. Ара итәаз асасцәагьы иҟоу рбоит, егьиуа дааин, уара, иҳәеит, сара уамак сакәын, аха, иҳәеит, аԥҳәыс мыждагьы дсыднагалт, иҳәеит. Иҟоуҵеи, рҳәа, иҟасҵеи, лымҳаԥ кны дансышьҭала, сыхҭырԥа мҵарсны илцәызгеит. Ари иара иҭагылазаашьа аҵкьыс еицәаз, аҭагылазаашьа змаз ҽаӡә дыҟазаарын, уи аҩыза злымшогьы дубап. Абзиара шәымазааит.